Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 3 tarík, 11 mac, 2017, onoráre aññí hóbor aní din, Bormár telibíconottú aní din, onorá hoói faró taza. Aziyar gín aziya. Bormár telibíconottú aziyar gín zehónor gín tehón aijja lamaiyé, aijja onoráre fúnaiyum, lekin laik, ciyar beci zorurot. Zetodin basé. Ar eçé nombor diyum, AN, zetará lekí fori zano, tará deki eçé lembár uggúa asé uore, gongzing uggúa asé uore, ya. AN, AMCN. Eçé uore lekí di, tóile cisíba, kini gorí farot gorí TV ó mara foribó, tóile íba lekíle mottor onorár cisíba aibó. Aile tóile zon foti foti zaga zaga foóñsa dibolla incálla kucíc goríba, ze hodin basé. Aziya beci diyan hóbor foóila uiththé, ehón hala tekka matá de arekkán hóbor hoóidde onoráre, ziyán Bormár telibíconottú hotá hoiyé foóila cúrut, izzotola zin zará bekkín de Ruáingga izzotdar, alhamdulillah, hítara aib nogoríba. Kiyólla, hoódde hámaka randabara goillé mosolla tó diya foré, mosolla sára de hono añára ettór elóm ola noó de, kiyólla elóm bec foillé muckil ói zagói, cótan boni zagói, eto beci foillé, din uddá ari zagói, etolla mazilat mazé táa foré. Toi motlob óiye de ki, Aung San Suu Kyi r fúañti, onoráttu fúnile ajib laibó. Aziya Aung San Suu Kyi ye cuilar anda sai fattór maijjé. Aung San Suu Kyi ye cuila hoóde aikkafottú cuila zibá asé, zibár nam cuila enkor, cuilar anda sai fattór maijjé de Aung San Suu Kyi ye thos gorí fuiththé. Lekin awaz no, awaz no, mogor beci dhoóñr fuiththé. Yían aññí onoráre buzái dim. Uggúa decór Prime Minister, añár decór uggúa mainno goinno izzotdaror bútore zibár nam Aung San Suu Kyi. Hé? Aung San Suu Kyi hoódde, Aung San Suu Kyi ye uggúa aam maincór anda sai fattór maijjé hoódde yían beci onoráttu fúnite golot hóbor ódde laibó, lekin no. Kiyá? Allaye, ze Allaye tuáñre izzot di zane, hé Allaye tuáñre beizzot ó gorí zane. Tuñí zeto tuáñr zeto imandari daháiba dahó, nizor tíde mogottí iman nái hísafe, hítara iman besibá zuu nái. Tóile musolmanottú ekkán iman asé dé bicí dami cis, yían kiyé hom foicále besi féler, kiyé bec foicále besi féler. Tóile tuáñrgán tuñí, mane, ó Cuila saab, tuáñrgán tuñí mone hoilé hom foicále besó, ya bec foicále besó. Ibá gurúfot noó, oinno oinno zagar mazé cíyar goríba dé. Oinno oinno hoçé bála bála nizor koumor aam fam hanot mazé zafan. Kiyólla, aikkafor Cuilar anda sai fattór maijjé dé dho Aung San Suu Kyi. Tuñí zeto iman besibá besó. Tuáñttú ekkán iman asé dé, yían de besi faribá hámaka. Musolmanottú ekkán iman asé, yían besi faribá. Nobi sallallahu alaihi wasallam zobanat mazé sáhaba ókkolor thaimot uggúa sáhabattú fusár gorédde, añáttu de nam de no aiyér, mutaakkid, mogor cissán yad asé. Hóde tuáñrar eçe ká bolke Hozorot Ali sábore, zehón uggúa sáhabare fusár goijjé, hóde tuáñrar eçe ká eto surgóle, tuáñrar eçe ká eto surgóle, añára kafer ókkolor eçe ká sur no góle, hoiyér hóde añárar eçe sur no gólibó né. Zeçé sombottí asé, sombottir lalciye sur góle dé, kiyá tuáñrar eçe ká cóitan góle en hoddúa. Mogor eçe ká no goré, gair Islam ókkolor eçe ká no goré, tuáñrattú iman de nái, tuáñrattú sur hontí goríbo. Musolman hodinottú iman asé dé, iman sur goríbolla cóitan ókkol góle dé. Hádis sóiyi. Tóile yían onora taakid gorí saiyó. Behétor Aung San Suu Kyi ye Mistar Cuila sáfor anda sai dhos gorí fattór maijjé, lekin beci fura fuitte mogor abas no bazi. Coila báiyor hanot zafán gorí aró onora endilla share goríba, endilla like goríba, ar subscribe goríba. Beci maincé share edde like goríle, hár uggúa báiye ekkíni gorí kiyal goijjó. Kiyá akkol ófan. Yián ekká gorí like share goríbolla kiyal goijjó. Nozaníle zanoiyar dáke zaiyóre, ibá ekká like share goittó hoór, subscribe goittó hoór, ki fusár gorí saiyó. Allaye, ze Allaye banaiyé, hé Allaye izzot ó di fare, beizzot ó gorí fare, hábai ó fare, luwai ó fare, en hoódde yiánoré ekin goró. Ó Coila bái, tui de zindigi bosór tam Ruáingga nái buli hoiyóre Ruáinggar gola haçili. Ruáingga gola haçili, Ruáinggare ebbere fundor tole dili. Aijja de Aung San Suu Kyi ye tor anda sai fattor maijjé ó bái. Duniyair mazé. Añárar decór uggúa eén razaye ekén ettór ham goilló ya. Tóile, edún ettór ekkán mojlisor mazé. Ettór ekkán mojlisor mazé hom farat, razaró farat. Mane, anda sai fattor maijjé. Keén maijjé de, onoráre añí Bormá zubanottú fúnaiyum, baade nizor añár zubanottú hoiyum. Bormá zubanottú aibó. Kiyólla? Íte ciñçi boni age age ziín niki tabbe ókkol accíl furan furan zobanor mazé, minit lamba óileyo goi ze faro saiba, ze no faro te no saiba, sual nai. Agor agor zobana ókkolor mazé cántir otto tére añárar maa baf dad dadaye cántir otto ten hoitó. Cántir otto ten hoóde mane tará háiyoré oinno kiyólla no báfito de, étella taráttu bicí cánti laitó. Cántir otto haré hoóde, tará háito, fuzzí ain nati futuilla no báfito de, étella taráttu bicí cántir dóilla aitó inoré zaga. Toi cántir otto ten hoitó, cántir ottor mazé Briticor ottot, ze, ziín Britice, samic ókkol ziín accíl, Briticor samic ókkoloré Coudóri hoiyóre nam dil bóle. Buzá giyé né hoó zani? Briticor hotá ókkol ikkáttu ikkáttu háñraito dé. Mani, Briticoré hoitó, kintu Japanoré zaiyóre hoitó, kintu Briticoré zaiyóre hoitó, háñraito dé ítare, Briticoré ítara, Briticoré kule aza goittó dé, tui Britice de asé, nam dil dé taráre Coudóri buli hoiyóre. Zibá aziya duniyair mazé aám fam doóñr maincór nam ói giyói, Coudóri. Toi Coudóri hoóde nam ziyán asé, yián de asé samicoré hoitó, fore fore zaiyóre mamala yián ki óiye? Sodorittí ciñçi táigiyói. Sodorittí ciñçi táigiyói. Toi ciñçi táiyore, Onsagor zobanar mazé ciñçi táigiyói, ehón unur zobanat aiyóre háf hoó maincé, hoóde háfaiyér, háfaiyér, háf hoóde ekka dái tái bec fare uá. Hé, tare háfaiyér, háfaiyér en hoitó. Fore zaiyóre samic edde damic, sutiya, ehón aiyóre tabbe en hoór. Samic, damic, sutiya, ap, ehón Ong Sang Suu Kyi zobanat aiyóre tabbe en hoór. Zibá intin goréri, mokbori goréri. Toi ó Suila bodda, tui de eto boro aikká fottí de asé, bout de Ruáingar lai goillí de goillí, eto ham goillí. Óine Ruáingar gola haittos, théng haittos, matá haittos, akér foijjonto, akéri foijjonto tui Ruáingar gola haittos, gaittos, beggín goijjos. Tui de Bormá hotá zanos buli hoiyóre zubanottí ziín zanos, híin loite Ong Sang Gyanir foti, Suu Kyi-nir foti ore pan du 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 prangot mazé de tui ailí. Ó giyar mazé nani ki nam ó Tumburut mazé tui híbar foti ailí. Keén? Híbar fúañti neailíyo hom az hom toré Rakhain Prir ziín niki de asé, Uñin Pung Pung, Bumu Pongting, tará toré de asé apnai loiyé gíri raikké. Kiyá zetodin faida gorí fare, etodin faida goríbo de. Film industry só, tuáñra 10 minit ói gilé mottor fún sai duwa lati mare geçó. Hala beçi uggúa dóra dibo, hoóde toré award dilam de. Hala beçi uggúa dóra diye, hoóde toré award dilam, tui hoóde zagói, kiyá 10 minit ói giyói. Beci naccíl, fúañle. Yá yó toré hoddin faida gorí fare, din faida goríbo de gíra bera diyóre. Ítarattú faida no fán lailé mottor buçur gori toré eri dibo, koume toré mochura banaibo, yián kiyal goris hárottor mazé. Tóile tui uggúa eén Bormá hotá zano yá kuwali, kuwalaili, Pandu Pran, Pandu Pran or mazé Ong Sang Suu Kyi ye nize baze hoiló de. Ong Sang Suu Kyi ye nize baze ki hoiló toré? Yián ekká tor kiyal asé ni? Yián kiyal goillí ni? Tui uggúa eén mahér, eén uggúa mahér kualali de manúic. Behétor aró báfi soó. Pandu Prangon mazé zibá mitin goijjé, héçe bóle eskul hóde nái de, nizor zubanor hóde, ze decót táke hé decór zuban uddá nobuzé. Ó Onsengyani, tui añçiyóre ailí de uçí, uddir, eé? Burin ibáye bicí Urdu hotá zane, tuáñra Urdur mazé hoói faribá, ibár leksáre na, háli ecce iña goijjúm Urdu hotár iín. Tóile Onsengyani, tui de aiyóre dán din uddá kurai loi zoór goi maincóre. Mane, tui iín suke dekíli de none Moge dán gaçí féladde. Eé, eskul dór gade, eskulor mazé hone foittóu? Hóde fonná foribálla eskul deya foribóu bóle. Nizor zubannán zane fán. Nizor zubannán zane fán, fonná foribálla eskul deya foribóu. Hóde banaiyé annó, hóde eçé, ziín niki practically átor uore asé, dán, soól, uán, yián, doila, bodoila, híinor torika borika óile zane fán, maincé yiánoré elóm en hoó de. Cáic maic gorá torá, ikká tikká hodún pewan joloiyóre ziín hoó de, iínoré yó elóm en hoó de, iín uddá cíki no faró tuáñra endilla ari. Íba yar baade hoité hoité aró ki hoiló de? Hoó de ite uggúa, ite uggúa hoó de bata preng gorí de bodoli hotá itaráre buzái de reng hoór iri. Te uddá buzé né hone hoibó? Keén de? Hóde ite uggúa buzái de reng hoór iri. Hone hoibó te uddá thík gorí buzé né. Toi eéngorí tui samicai gorí, sutiyar gorí, añárar decór uggúa raza, ei raza híbaye bail diyóre, íbattú dórmo thík nái. Kabhi communist, kabhi Christian, kabhi Hindu, kabhi Buddhist. Uske paas kuch nahi hai beta, tu jiske paas ja rahe na, wo bekar hai. Uske paas kuch nahi. Ara bosór thiya, ouzi tákili, aziya 50 bun bol mariyóre barende, hóde te uddá buzé né hone hoibó. Buzón ni? Te etalla bái, gom ói zagói. Tui eddúrot uddá koumor muúntu aiyóre, aññí golot goijjí de en hoó. Aijjó thaim asé. Aijjó thaim asé, ze koumor faida gorí no faros, nuksan goijjós, koume toré maf gorí dibo, aijjó ai. Aijjó uddá firi ai, thaim asé. Kiyá? Aung San Suu Kyi, añár decór razaye. Maifai, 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 tui uggúa fun bol ta háliya bái. Ijjotor sual ebbere nac goillí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorir buzá giyé, aññí Bormá hotár mazé fun bol yián onoráre dir. နောက်အရေးကြီးတာတစ်ခုက ဘာလဲဆိုတော့ ပညာသင်တဲ့အခါမှာ ကျမတို့ အချင်းချင်း နားလည်နိုင်အောင်လို့ ဘာသာစကားတတ်အောင်တော့ သင်ပေးရလိမ့်မယ်။ ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် ဘာသာပြန်မဲ့ အားကိုးနေရတယ်။ မှန်မှန်ကန်ကန် ပြန်လာလည်း မသိဘူး။ ပန်းတောပြင်ကျေးရွာကို အစိုးရက ပြန်လည်တည်ဆောက်ပေးနေပြီး ရွာသားတွေအနေနဲ့ ဘယ်လိုပုံစံတည်ဆောက်ချင်သလဲဆိုတာကို ပွင့်ပွင့်လင်းလင်းပြောကြဖို့ ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်က ဆက်လက်မှာကြားခဲ့ပါတယ်။ အခု ကျမ အဓိက ဒီမှာလာတာတော့ ဒီပန်းတောပြင် ဒီရွာကို ပြန်ပြီးတော့ ဆောက်လုပ်နေတဲ့အခါ